Quand le premier chantre du monde expira sur les bords glacés, où l'Èbre, effrayé dans son onde, reçut ses membres dispersés. Le tracé errant sur les montagnes remplit les bois et les campagnes du cri perçant de ses douleurs. Les chants de l'air en retentirent, et dans les antres qui gémirent, le lion répandit des pleurs. La France a perdu son Orphémuse en ces moments de deuil. Élevez le pompeux trophée que vous réclame son cercueil. Laissez par de nouveaux prodiges d'éclatants et dignes vestiges d'un jour marqué par vos regrets. Ainsi le tombeau de Virgile est couvert du laurier fertile qui par vos soins ne meurt jamais. Jusques à quand, mortels farouches, vivrons-nous de haine et d'aigreur? Prêterons-nous toujours nos bouches au langage de la fureur? Implacable dans ma colère, je m'applaudis de la misère de mon ennemi terrassé. Il se relève, je succombe, et moi-même à ses pieds je tombe, frappé du trait que j'ai lancé. Songeons que l'imposture habite parmi le peuple et chez les grands, qui n'est dignité ni mérite à l'abri de ses traits errants. Que la calomnie écoutée, à la vertu persécutée, porte souvent un coup mortel, et poursuit sans que rien l'étonne le monarque sous la couronne et le pontife sur l'autel. Oui, la mort seule nous délivre des ennemis de nos vertus, et notre gloire ne peut vivre que lorsque nous ne vivons plus. Le chantre d'Ulysse et d'Achille, sans protecteur et sans asile, fut ignoré jusqu'au tombeau. Il expire, le charme cesse, et tous les peuples de la Grèce entre disputent son berceau. Le Nil a vu sur ses rivages de noirs habitants des déserts, insultés de leurs cris sauvages, l'astre éclatant de l'univers. Cris impuissants, fureurs bizarres, tandis que ces monstres barbares poussaient d'insolentes clameurs. Le dieu poursuivant sa carrière versait des torrents de lumière sur des obscurs blasphémateurs.